Hoódde yar mazé añí nize baze geilam. Abar ítara añáre ehón fotó mari diyé de zeén yián. Te eçé meérabor ziyán fotó uggúa dahá za de yían meérab ze giya keda banai de yían. Tóile eçé sair kunor bútore ek kun yían. Tóile mosjidor kun fosím óiye de ikká meérab kumbailló diyóre fosím óiye de ikká ya kun eriya. Mani dór sair kunor mazé, ek kunor mazé meérab goijjé de. Fosím kebela zikká asé, ikká eçé hottú meérab goijjé. Te ehón ítara hoitó saádde, hóde mosjidor thekuna zeto tor, hóde añára mosjidor fúan mazottún meérab goríyore, ikká fosím ikká goríyore, fosím noóileyo, kebela thík noóileyo, mosjidore cúza goríyore, ikká gorí nomás foijjé faijjum né? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanottún añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tain masalar hulasa óiye de, tará ekkán fonjahanar dhékka baindé éçe zaga yían kuna goinna. Uttor dóin fuk fosím thík gorí nofarér. Zodi fosím mikká thík goríle thekuna mikká ói zargói. Ehón meérab hoçé dibou? Maincé hoódde ki meérab hoódde cis yían mazóttu gorí diya foribó. Kunat dile noóibo. Toi ehón cis yían mazé ektelaf zeéttu óiye, báiye yían masala waze foriskar goríbolla sar. Añí onorár muúntu añár báiye sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiye sualor juwab. Awwalan, ze báiye innún onorá masala yían loi ektelaf gorór, añí onoráttu fusár loiddi. Mosjidor mazé mehrab zibá asé, ibá ki foroz, náki wajib, náki sunnot, náki ki? Onoráttu fusár loiddi. Ehón onorár ektelaf, onorár hotá barabari, e masala mukaddama yían aró zodi zanni de óile mehrabor hukum, ektelaf otometik hótom ói zaibói. Etolla yían añí tuli dóridde hotá. En mehrabor hukum ki? Ki sunnot, náki wajib, náki foroz, náki ene mustahab, náki ene mubah? Hé, hoiyé yían ze onorá. Hakikotor mazé, hakika, fil hakika. Korne awalor mazé mehrab no uddá accíl mosjidor mazé. Korne awal. Korne sani óite fukahaye keram ókkole fosím hoikka, kebela hoikka, yíanor tayin olla, tahdid olla buliyóre, yíanor maaraf olla buliyóre mehrabore ki goijjé de? Mosjidor bútore thík goijjé de. Age mehrab no uddá accíl. Mosjidor mazé mehrab, ar baáz ki ektelaf gorá hoóde mehrab ibá mosjidor baár kule ówa foribó, baáz ki hoóde ki mosjidor bútore ówa foribó, yían dakhilur cai, baáz ki hoóde mehrab hoóde ibá kharijur cai. Hono imam zodi mehrab direct ekkubare bútore thíyai de óile hoóde mosjidor baár kule giyé goi nomaz no óibo. Ó Allah re! Ze kisim ektelaf, gura gura hodin masala, zin zana uddá no fore de hotá, in zorurot no zanon na. In no zanile manúic ibáre ki jahannamot dibo de Allaye? Mehrabor baár kule manúic uggwá thíyaiyé, bútore thíyaiyé, in keén gorí zana fore de keén de? Mehrab hoóde cis yían ki? No foroz, no wajib, no sunnot. Yían ekkán tahdidi kebela olla buliyóre fukahaye keram ókkole ektiyar goijjé de ekkán cis. Ín korne awalor mazé no uddá accíl. Cis yían lage onorá gorí ektelaf gorór keén? Mosjid yían fonjahana yían kuna kunna óiye, ói buzílam. Zikka kebela, mehrab ikka gorí diba. Kebela, maarafatul kebela. Eçé hámaha mazóttu ówa foribó, e kunottu ówa foribó, ikka ówa foribó, hono corot nai. Zikka kebela, ikka mehrab thík goríba. Yían kunor mazé hono ocubida nai. Ó de macayekh, kiyólla mehrab ibá diya foredde kiyólla, kebela tayin olla buli, tahdidul kebela olla buli ore. Ar tohón yían ebadot hísabe diya foredde no. Mehrab no dile nomaz no óibo no. Hámaha mehrab dile sowab óibo no. Yían kebela hoikka yían buzíbolla buli diya foredde mehrab. Kiyólla zane bolke Rosulullah sallallahu alaihi wasallame La tattakhizul maharib buli hoiyóre de asé, hádis asé. Maharib ottu murad óilde ki, aiyame jahiliyator mazé mehrabor dhikká, usol mikká, street mikká ekkán zaga banai tará. Zibar soddar asé, rois asé, zaiyóre yíanot boibo de. Yíanor duara ekkán riyakari, fokor, ibá dhoóñr manúic, dhoóñr usol zagat boiccé ze, ibá endilla de, endilla hodin ítara adat accíl aiyame jahiliyator. Rosul sallallahu alaihi wasallam yíanore rod goijjé to. Endilla no goijjóm hoiyóre. Sóhi hádisor duara sabit. Te etolla buli hoiyóre murubbi ókkol, onora beca beci golot ókkolor mazé asón, gura gura hodin siyon siyon mosolar mazé. Añár báiye ziyán mosola fusár loiye hakikotor mazé onora zikká kebela, ikká yían mazé mehrab diba, yían kunot forok goi, zeçé fori forok goi. Kiyólla mehrabor moksud óilde ki? Tahdide kebela. Kebela tayin gora foredde. Acá gorí eddúr foijjonto añár ustador sualor juwab de. Hada wallahu a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.